Все, що не робиться в цьому собранні. Wszystko, cokolwiek nie jest robione na tym zgromadzeniu. То хотів би процитувати віршом із Писання. Chciałbym zacytować wersetem z Pisma. Не нам, но імені Твоєму. Не нам, не нам, але імені Твоєму. Належить слава. Належить хвала. Слава Богу. Слава Богу. Прийшла в мені в серце одна тема. Прийшло мені в серце один темат. Я хочу поділитися з вами. Я хотів поділитися ним з вами. Вас коли-небудь запитували таке простеньке питання? Чи вам задавали колись таке просте питання? Як твоє ім'я? Яке є твоє ім'я? А Бог може так запитати чи ні? А Пан Бог може так запитати чи ні? Давайте подивимось. Давайте побачимо. Біттє. Перша Мойжешова. 32 розділ. 32 розділ. 27-28 вірш. 27-28 верса. І сказав, як ім'я твоє? І сказав Іаков. І сказав, отнині ім'я тебе буде не Іаков, а Ізраїль. Ібо ти боролся з Богом і чоловіком одолівати будеш. Wtedy rzekł do niego, jakie jest imię twoje? I odpowiedział, Jakub. Wtedy rzekł, nie będziesz już nazywał się Jakub, lecz Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. I chciałbym znowu Zawita przeczytać. My bierzemy za osnovu, kiedy w Biblii jest 3 miejsca pisania, potwierdzające, to już jest osnova. I Nowy Testament, jeżeli są 3 fragmenty, takie same, to można powiedzieć, to jest taki mocny fundament. Ja chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jednego człowieka i dzisiaj my pro niego będziemy mówić. Chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jednego człowieka i o nim będziemy mówić. Dzieje apostolów. Dzieje apostolskie. 4 rozdział, 36 wiersz. 4 rozdział, 36 werset. Tak i Iosie, prozwany od apostolów Warnawoju, co znaczy syn uzyskania, Lewit, родом кипріянин, у которого була своя земля, продав його, принес деньги і положив ногам апостолу. І так Йозеф, названий через апостолу Барнаву, що ще виклада син потішення, левіта родом з Ципру, спредав роли, яку посядав, принес пінензи і зложив у стул апостолу. Далі йдемо 9 розділ. Боже, про Варнаву читаємо 26 вірш. Далі йдемо 9 розділ, рівні читаємо о Варнаві і 26 версет. Сам прибив в Єрусалім і старався пристати ученикам, но всі боялись його, не віря, що он ученик. Варнава же взяв, його прийшов к апостолам і розказав їм, як на пути он бачив Господа і що говорив йому Господь, і як он в Дамаскі сміло проповідував в ім'я Ісуса. Хвала Богу. А коли прибув до Єрусалима, старався прилучити до учнів. Але всі ж його бали, не віруючи, що є учнем. Лечь Барнаба забрав його, запровадив до апостолів і оповідав їм, як в дорозі ужав Пана, і що до нього мовив, і як в Дамашку научав сміло в ім'я Ісуса. Ну ще хочу дуже одне місце писання. Далі, 11 розділ. Ще один фрагмент дуже би хотів прочитати, він є далі, 11 розділ. 22 вірша. І 22 верса. Дійшов слух об етом до церкви в Єрусалимі і поручили Варнаві йти в Антіохію. Он прибув і увидів благодать Божу, возрадувався і убіждав всіх держатися Господа іскреним серцем. Ибо он был муж добрый, исполненный Духа Святого, веры, и приложилось довольно народа к Господу. Потом Варнава пошел в Тарс искать Савла, и нашел его и привел в Антиохию. Целый год собирались они в церкви и учили немало число людей и учеников. І ученики в Антіохії в перший раз стали називатися християнами. Вість про них дотарла також до ушу збору в Єрусалимі. Вислали więc до Антіохії Барнабе, який, коли там прибув і ужав ласку Божу, урадовався і захистив всіх, аби цілим серцем тримали при Пану.
Był to bowiem mąż dobry i pełen Ducha Świętego i wiary. Sporo też ludzi zostało pozyskanych dla Pana. Potem poszedł do Tarsu, aby odszukać Saula. A gdy go znalazł, przyprowadził go do Antiochii i tak się ich sprawy ułożyły, że przez cały rok przebywali razem w zborze i nauczali wielu ludzi w Antiochii, którzy nazwano po raz pierwszy uczniów chrześcijanami. A teraz porozumiemy nad tym, nad czym czytamy. A teraz porozsądzamy nad tym, co czytaliśmy. Один раз мені пришлось переїжджати з країни в країну. Не один раз прийшло мені переїжджати з краю до краю. І таможенник запитує, яке твоє ім'я. І цельник питає, яке є твоє ім'я. Я йому відповів. Я йому відповідав. Ну, він мене питає другий раз. Питає англійською мовою. Питає мене другий раз англійською мовою. Питає first name, друге ім'я. Мові, а first name, друге ім'я. Я друге ім'я для мене вирушив в Совєтському Союзі, було взагалі непонятно. Я вирос в Зв'язку Радянському, і друге ім'я в одне до нього не зрозуміло. І в нас у школі вчили так англійську, щоб ти нічого не знав. І нас учили в школі англійський язик так, щоб ти не розумів. О, і він мене питає, я взагалі не розумію, друге ім'я, як це друге ім'я? Я йому показую в паспорті далі. І він мене питає друге ім'я, я взагалі не розумію, що за друге ім'я, і показую йому в паспорті навіть. Потім покликали переводчика. Потім завуалі тумача. І кажуть, чи ти ще називався якимсь іменем? І говорить, чи ти ще називаєшся якимсь іменем? Чи в тебе є інші імена? Чи маєш ще інші імена? Може є інші документи, інші паспорти? Може маєш інші документи, інші паспорти? Я кажу, ні, ось моє ім'я і все. Ні, то є моє ім'я і то все. Але то породило в мене проповідь. Але то уродило в мене казання. Я почав роздумувати над цим. Я почав мислити над тим. Як це друге ім'я? Це може бути. Як друге ім'я? Так може бути. І я читаю. І я читав. Бог каже, ти Авраам, а тепер будеш називатися Авраам. Ти, Пан Бог мовить, ти називаєшся Авраам, а от зараз будеш називатися Абрахам. А додали всього одну букву. А додав всього на всього одну літерку. Для чого Богу було міняти ім'я? А по що Пану Богу було зміняти ім'я? Ну, Богу все да, це Бог. Читаю далі. Ну так, Пан Бог всього може, то Бог. Але читам далі. Каже, як твоє ім'я? Питає до Якуба, яке є твоє ім'я? Каже, Яков. Мові, Якуб. А тепер ти будеш не Яков, а Ізраїль. Але зараз вже не будеш Яков, але будеш Ізраїль. Що то означало для Якова? Що то означало для Якуба? Сьогодні говорити про Якова, то можна зайняти дуже багато часу. Дійсно мовити о Якубі, то можна зайняти дуже часу. Але так коротко. Але так крутко. Що означало ім'я Яків? Що означало ім'я Яков? У нас кажуть Яків, це як у переводі, як обманщик. У нас говорять, що Яков в тлумаченні то є як ошуст. У вас так само? У вас так само. І знаєте, як Якову, Яків приніс жертву, вважав себе мужем Божим. І віде, як Яков приніс Богу офіари, лічуючи як муж Боже. І приніс жертву і стоїть, чекає Бога. Приніс офіари, чекає на Бога. І для того була підстава. І до того був повод. Він знав, що завтра треба зустрітися з братом. Він вєдяв, що ютро ма споткачі з братом. І він знав, що та зустріч не буде такою простою. І вєдяв, що те споткання не буде таким простим. Бо брат прийшов, і з ним прийшло багато людей. Бо брат прийшов, а з ним вєру людей. Які були з обнаженими мечами. Дуже були з обнаженими мечами. Не йшли з мечом обнаженим обнімати. Ну нігде ще з обнаженим мечем, щоб притулити. І Якову треба було випросити благословення на зустріч. І у Якуба треба було випросити благословення на споткання. А Бог питає, як твоє ім'я? А Пан Бог питає, яке твоє ім'я? Бог хотів почути від Якова іскреність. Пан Бог хотів услышати від Якуба щирість. І Яків признається. І Яков признається. Я обманщик. Я ошуст. І Бог тоді каже, ти обманщик. А Пан Бог мовить, ти ошуст. Я тепер тобі міняю ім'я. Я тобі зміняю ім'я. Я тобі даю ім'я Ізраїль.
Ja Tobie daję imię Izrael. O, w moim sercu stało ciepło. O, w moim sercu stało się ciepło. Może ja kiedyś był obmanщиком. Może ja kiedyś byłem obmanщиком. Może był pijanicą i innymi ludźmi. Może byłem pijakiem albo innym człowiekiem. Ale сегодня мы христиане. Ale wy dzisiaj chrześcijanie. Він поміняв нам ім'я. Он нам змінив ім'я. Аллилуйя! Аллилуйя! О, душа моя радіє. О, душа моя ще радує. Но це старий заповіт. Але то є старий тестамент. Давайте подивимося новий. А давайте побачимо в новий. Ми ж кажемо, що ми живемо по новому заповіту. Ми мовимо, що ми живемо według нового тестаменту. Може, то було тільки в старому? Може, то було тільки в старому? Ну, я читаю писання. Але я читав письмо. Петро Христос питає. Христос пита. Як твоє ім'я? Яке твоє ім'я? Каже Саул. Мовив Саул. Каже, я поміняю. А он мовив, я зміню. А Петро? А Пьос? Тоже поміняв. Каже, ти тепер будеш камнем. Ти зараз будеш камінням, так? Тоже поміняв ім'я. Де змінив ім'я? Ну, то вже був Христос, тоже Бог. Ну, то вже був Христос, Бог. То може вже в апостолів було по-другому. То може вже апостолів було в інний спосіб. Я читаю далі. А я читам далі. І був чоловік на ім'я. І був чоловік, який мав на ім'я. Йосія. А учні йому міняють ім'я. А учньові зміняють йому ім'я. На Варнаву. На Барнабе. Ви Йосію знаєте? Ви Йозефа знаєте? А Варнаву знаєте? А Барнабе знаєте? Варнаву всі знають. У Барнабе всі знають. Але не всі знають, що раніше його ім'я було не Варнава. Але не всі відомо, що у нього вчасні було інше. Ми ж читали в 36-му вірші. Ми читали ж в 36-му вірші. Так і Йосія. Так і Йозеф. Прозваний від апостолу Варнаву. Названий через апостолу Варнаву. А що їм міняло, а що їм мішало Йосія? А що їм ще сказав Йозеф? Чого вони в Йосії поміняли ім'я і дали Варнаву? Чому вони у Йозефа змінили ім'я і дали Варнава? Оце я хотів би поговорити. О, на цей темат би хотів порозмовляти. Один раз ми сиділи з друзями. Один раз ми сиділи з приятелями. Пили чай. Пили ми хербату. І один заглянув у вікно. Один попав до вікна. І каже, о, брехун іде. О, мові, кланця іде. Все щось нам набреше. О, зараз нам щось накламє. Нам щось інтересно, до такого ж ім'я брехун немає. То для нас цікаві, так і ім'я кланця нема. У кожного чоловіка є ім'я. Кожен чоловік має якесь ім'я. І ми вже заглянули, хто ж там іде. Ми вже спочили, хто там іде. То ж цікаво. То й цікаве. Людині дали нове ім'я. Для чоловіка дали нове ім'я. Ми інколи кажемо, то п'яниця. Не раз мовимо, то піяк іде. То йде наркоман. А то йде наркоман. То ще хтось там каже іде. А то є ще хтось там іде. А ще в нас часом кажуть, закривайте хвіртки, бо якісь такі всякі люди ходять. А не раз ще мовимо, замикайте хвіртки, бо таці цікаві люди ходять. О, а тут апостоли понаблюдали. А ту апостолові споглядали. Колись мені було слово від Господа. І кедись Пан Бог до мене промовив. Якби ти знав, як за тобою наблюдають. О, кдибиш ти вєдяв, як за тобою споглядають. То ти дрожав би від страху. То ти дрожав би від страху. Люди наблюдають. Люди бачать. І якби ви хотіли, щоб за вами не наблюдали. І навіть якби ще хотіли, щоб вас не обсервували. Цього не буде. То того не буде. Бо за кожним наблюдають. Бо за кожним обсервують. Людям цікаво. Для людей є то цікаве. І люди часом побачать такі речі. І люди не раз побачать такі речі. Що сам не замічає за собою. Що навіть сам того не зауважує. І таке скажуть. І таке повідомлять. Інколи туристують дуже багато. А не раз іще дома. Через те один із апостолів казав. І через то один з апостолів повідомив. Я не дуже переживаю те, що люди кажуть. Я не дуже переживаю о тим, що люди кажуть. Я найбільше переживаю. Але я найбільше переживаю. Що за мене скаже Бог. Це одне пові Бог. Алілуя. Алілуя. І ось апостоли наблюдають за чоловіком. І от апостолові обсервують чоловіка. І кажуть, його ім'я буде Варнава. І вам його ім'я буде Варнава. А що означає Варнава? А що означає Варнава? Син утішення. Син потішення. Скажіть, хіба не буває так? Сповідчі не бива так. Коли прийде якась людина в дім. Вже прийде якийсь чоловік додому. То вдому зразу пропадає мир. То вдома одразу зніка він поки. Кожному щось кине. Він кожному щось вжучить. Якусь косточку. Якусь кость. Я недавно здивувався. Я недавно здивився. Один із
W jednej cerkwi член braterskiej rady. W jednym zborze, członek rady zboru. Każe, ja lubię kinąć kosteczką. Mówi, ja lubię taką kość rzucić. Chaj oni gryzucia. Niech oni się gryzą. A ja stoję, posmichuję się, naglądaję. A ja stoję, śmieję się i spoglądam. Gospody, tebie i takie idzie w cerkwi. A ja za głowę łapię, mówię, Boże, u ciebie i tacy są. To wyrwij ich. To wyrwij ich. A Bóg każe. A Pan Bóg mówi. Postawuj rosty do żatwy. Zostawię, żeby rosło do żniwa. A ja przyszlu aniołów i wyberu. A później pośle aniołów i zabiorą. Żeby wybieraje pochany nie wyrwał i dobre. Żeby wyrywając złe nie wyrwał i dobrego. Jak to zrozumieć? Jak to zrozumieć? Сьогодні зачепити дитину. Dzisiaj zacząć dziecko. To powstaje mama. To dostawia się mama. I tato. I tato. I dziduszka i babuszka i cały dnia. I dziadek i babcia i cała rodzina. I wse, dalsze dobre ciągnice. I nawet dobre wyciąga się. Dnie. A zaczepił jedne. No kiedy zaczepić niebo. Ale kiedy zaczepi niebo. To nie dziduś, nie babusia nie pomoże. To ani dziadek, ani babcia nie pomoże. Bo miało sprawiedliwość. Bo niebo jest sprawiedliwość. Halleluja. Halleluja. I uczni naglądają. I uczniowie obserwują. I każą, ten człowiek, syn ucieszenia. I mówią, ten człowiek to syn pocieszenia. Chyba wy nie czytali? Czy wy nie czytaliście? Obójcie nogi w gotowność błogowieństwa. Przyjdziecie nogi na buty, sandały, aby być gotowymi. Co błogowieństwo? Co zwiastować? Mir. Pokój. Żeby ty przyszedł w семью. Żebyś ty przyszedł do rodziny. I w семью przyszedł mir. I żeby w rodzinę przyszedł pokój. Żeby ty przyszedł do cerkwi. Żebyś przyszedł do zboru. I z tobą mir przyszedł. I żeby z tobą pokój. Nie rozdor, nie swarki. Nie kłótnie i nie rozwalenie. Żeby ty swojej powiedzinku. Ale żebyś swoim chodzeniem. Swoimi słowami. Swojej odzieżą. Swoją szatą. Przynieś mir do cerkwi. Abyś przyniósł spokój do zboru. A my przynieś gorki korzeń. A żebyś nie przyniósł gorzkiego korzenia. Jaki przyniesie bardzo wreda. Który uczyni wiele zła. Żeby dywlecić na tebe. Żeby patrząc na ciebie. Twoi domaśni. Ludzie w twoim domu. Ludzie w twojej cerkwi. Ludzie w twoim zborze. Skazali ci syn ucieszenia. Żeby powiedzieli to syn ucieszenia. Alleluja. Żeby kiedy ty przychodzisz. Że kiedy ty przychodzisz. To przyszła błogodać Boża. Żeby zeszła łaska Boża. Jakoś do naszej cerkwi. Jakoś do naszego zboru. Мав приїхати один старенький служитель. Я приїхав один старий пастор. І мене попросили його забрати. І мене попросили, щоб його забрати. Я приїхав на станцію. Я приїхав на станцію. Я відкрив двері, посадив його в автомобіль. Я відкрив двері, посадив його до авто. Коли я сів. Коли я усядв. Я відчув, сила Божа зійшла на мене. Я відчув, як сила Божа зійшла на мене. Я заплакав. Я почав плакати. Він мені не сказав жодного слова. Він мені не повів жодного слова. А я сповнився Святим Духом. А я наповнювався Святим Духом. І обертаюсь, кажу, Господь тут. І відвертаюся і мовлю, Пан тут. А він так спокійно каже, я знаю. A on tak spokojnie odpowiada, ja wiem. Ja chcę, drugi brat, sestra. Drogi przyjacielu, bracie, siostro. Kiedy ty przychodzisz w семью. Kiedy ty przychodzisz do rodziny. To ci, kto będą naglądać za tobą. To ci, którzy będą spoglądać za tobą. Skazali, Gospodź tutaj. Żeby powiedzieli, Pan jest tu. Alleluja, ty syn ucieszenia. Alleluja, ty jesteś synem pocieszenia. I na tobie przebywa siła Boża. I na tobie przebywa siła Boża. I żeby nie tylko ludzie. I żeby nie tylko ludzie. A niebo przeczytało. Ale żeby niebo wyliczyło. Na twoim sercu. Na twoim sercu. I mnie znowu. Te same pytania. I znowu u mnie te same pytanie. Jak twoje imię? Jakie jest imię twoje? I ja czytaję dalej. Ja czytam dalej. Czego oni stali nazywać Iosiju Barnabą? Czemu Józefa zaczęli nazywać Barnabą? I ja znalazłem takich kilka punktów. I ja znalazłem parę takich punktów. Jeden z nich. Jeden z nich. Следующий wiersz. Następny werset. U Iosii była swoja ziemia na Kipry. U Józefa była swoja ziemia na Cyprze. Kipr to ostrów. Cypr to jest wyspa. A na ostrowie ziemia na pewno nie deszewa, nie? A na wyspie na pewno ziemia nie jest tania, prawda? Ja zaliz do internetu. Ja szedłem w internet. Nabrał Kipr ceny. Nabrałem ceny w Cyprze. A one tam miliony dolarów. A one stoją miliony dolarów. Okazuje się, bo i Barnaba, bo i Iosia. Барнаба або Юзеф не пожалів, що хай вона буде.
Nie pożałował, żeby ona lepiej została. Na wszelki случай. Na jakąś sytuację. Він мав другу землю. On miał drugą ziemię. І він продає цю землю. I on sprzedaje tą ziemię. А гроші бере. А пеньонзе бере. І приносить в церкву. І приносить до збору. І приносить до них апостолів. І приносить до ног апостолів. Я не кажу, щоб ви це робили. Я не мовлю, щобисте ви то робили. Але я дивлюся на цього мужа. Але я бачу на того мужа. У нього була один із його імен. І у нього було одне з ім'ям. Це жертвенність. Це була офярність. Він не пожалів того. Він не пожалував того. Не сховав, як далі дивлячись на нього. Не сховав, як бачив далі на нього. Дивиться на нього Анання з Сапфірою, це далі продовжається, то потім поділили на глави. I potem Anania z Safirą patrzą na niego, to potem podzielili na rozdziały. Bo tam idzie powieść dalej, idący wiersz. Ale tam idzie następny werset. Anania z Safirą podzielili się na Warnawu. Anania z Safirą popatrzyli na Barnabę. I wtedy chcieli zrobić tak samo. I chcieli zrobić tak samo. Ale połowę czas zachowali. Ale połowę część zachowali. Скажіть, воно так перед Богом було приємно? Повіть, перед Богом то було приємне. Богу було неприємно. Для Бога то було неприємне. І Бог не зміг потерпіти лукавство. І Бог не мог витримати обуди. А в Варнаві цього не було. А в Варнаві того не було. Він якщо давав, то іскрено. Як він давав, то щиро. Він не давав для показу. Він не давав для показу. Я дивуюсь, вибачте мені, я буду говорити те, що в мене на серці. Я перепрошую, я буду говорити те, що у мене на серці. Він на мене не обійтесь, добре? Ви на мене не ображте ще, добре? Я буду говорити те, що Дух Святий каже. Дозволяєте, ні? Я буду говорити те, що Дух Святий каже. Позволяйте на то, правда? Є люди, які розгорнуть отого, як це, хай буде долар. Долар розгорнуть геть отак. Są ludzie, którzy tak odkryją dolara. I tak, щоб всі бачили. I tak, żeby wszyscy patrzyli. A je, żeby pokazać, oś ja też żertwuję. Żeby wszyscy zobaczyli, o ja też ofiaruję. Bogu twoja żertwa nie potrzebna. Bogu twoja ofiara nie potrzebna. Jeśli ty żertwujesz, żeby ludzie zobaczyli. Jeżeli to ofiarujesz, żeby ludzie zobaczyli. A je ludzie, jakie 100 dolary. A są ludzie, którzy 100 dolarów. Jakie służby tak, żeby nikt nie zobaczył. Oni zacisną tak, żeby nikt nie zobaczył. I Bóg dywica na wdowu. I Pan Bóg patrzy na wdowę. Każe, bo ona położyła dwie drobne. I mówi, ona dała dwie drobne monety. Ale położyła mi serce. Ale położyła serce. I położyła więcej. I położyła więcej. Aleluja. Aleluja. І учні дивляться за Варнавою. І учнєві патрують на Варнаві. Він що не робить? І він цоколвік не робить. То не для того, щоб блиснуть, що ось я. То не для того, щоб заблиснуть, ото я. Отак, як хотіли Анання з Сапфірою. Так, як хотів Анання з Сапфірою. Ну, він що не робив? Але він цоколвік не робив. То він робив во ім'я Господа. То він робив в ім'я Пана. Оце я хотів, щоб ви запам'ятали. Я би хотів, щоб ви це запам'ятали. Щоб твоє ім'я було Варнава. Щоб твоє ім'я було Варнава. Роби як Варнава. То роби як Варнава. Бо ім'я Господа. В ім'яню Пана. Алілуя. Алілуя. Ідемо далі. Ідемо далі. В Єрусалимській церкві. До Єрусалим. Було велике гоніння. Там було велике преслідування в кощері. Я читав в одній історичній книжці. Я читаю одну історичну книжку. Що коли Бог зупинив Саула. Коли Пан Бог затримав Саула. І Саул прийшов в Єрусалимську церкву. І Саул прийшов до збору в Єрусалимі. То Саула знали в обличчя. То його обличчя знали. Всі кинули світло в двері. Wszyscy rzucili się w okna i drzwi, bo znali, że Saul idzie prolewać krew. Bo wiedzieli, Saul idzie przelewać krew. Więc ciągnął mężczyzn i żeńczyn za włosy, ubywał, predawał mieczu. On ciągnął mężczyzn i kobiety za włosy, zabijał i oddawał do więzienia. Kto może wstąpić za takiego człowieka? Kto może wstawić się za takiego człowieka? Nie tak to prosto wstąpić za człowieka. To nie po prostu wstawić się za człowieka. W jednym zebraniu. W jednym zgromadzeniu. Ja poczułem, jak propowiedział jeden człowiek. Ja usłyszałem, jak głosi jeden człowiek. Він мені був незнайомий. Я його не знав. Але я почув, як він проповідує. Але я слухав, як він говорить. І кажу, слухай, їдь до мене, до нас в церкву. І мовив, слухай, приїдь до нас до збору. І я поставив його перед людьми. Я його поставив перед людьми. Кажу, добрий проповідник. Мовив, добрий казнодія. Ну він як почав молотити. Але як він почав мучити. Як почав говорити всякі небилиці.
Jak on zaczął mówić wszelki piął, ja pokrasnił, ja posynił, to ja zrobiłem się czerwona silna. Ja gotów był zalisty pod skamieńką. Ja byłem gotowy wejść pod łapę. Ja gotów był upaść przed ludźmi i kazać prosić mnie. Ja byłem gotowy upaść na kolana przed ludźmi i prosić o przebaczenie. Że ja przyjmił wołka w owieczej skórze. Że ja przyprowadziłem wołka w takiej ładnej owieczej skórze. I після цього ja stał більш обачнішим, обережнім. I po tym stałem się ostrożniejszy. Trzeba dwa razy popróbować. Trzeba dwa razy spróbować. Żeby nie upiecie. Żeby się nie upiec. A Barnaba? A Barnaba? Poczuwszy pro Saula? Usłyszał o Saulu? Czuł jak pin propowiduje? Słyszał jak on głosi? My tak czytali. Saul chodził przystać do cerkwi. My tak czytaliśmy. On sam chciał się przyłączyć do zboru. No, bojali się go. Ale wszyscy się go bali. Kto mógł skupić? Kto mógł się za nim stawić? U kogo dobre serce? U kogo dobre serce? U kogo czyste ręce? U kogo czyste ręce? Kto idzie za Jezusem? Kto idzie za Jezusem? I lubić Chrystusa. I miłuje Chrystusa. Alleluja! Alleluja! Kto mógłby stupić się za brata? Kto mógłby się stawić za brata? Kto mógłby wyciągnąć go do nieba? Kto mógłby go podciągnąć do nieba, do zboru? A teraz ja pytam. A teraz ja pytam. Jak twoje imię? Jakie twoje imię? Z kim ty ludzi wyciągnął do cerkwi? Ile ty ludzi przyciągnąłeś do zboru? Za kim ty wstupił się? Za ilu ty się wstawiłeś? Postami modlitwami. Postami i modlitwami. Kiedy on wyszedł do zahiru. Kiedy on szedł do śmierci. Kiedy on stoił na śliskich drogach. Kiedy on stał na śliskich drogach. Kiedy on miał wpaść w ruch. Twoje modlitwy zupełnie jego. A twoje modlitwy za jego. Jak twoje imię? Jakie twoje imię? Ja chcę, żeby imię twoje było. Ja chcę, żeby imię twoje było. Barnaba. Barnaba. Ty możesz wstąpić się za brata. Ty możesz stawić się za brata. Kiedy jego obrażali. Kiedy jego obrażali. Kiedy on niesprawiedliwo klewetali. Kiedy jego niesprawiedliwie oczerniali. Ty mógłbyś skazać mówczy. Ty mógłbyś powiedzieć milcz. Przywesti tego brata. Przyprowadzić tego a brata. Potem kazać mówi. A potem powiedzieć mów. Bo ja nie będę przyjmować ponoszenie na bliźnich. Bo ja nie będę przyjmować ponoszenie na bliźnich. I chcę, żeby imię twoje było. I ja chcę, żeby imię twoje Barnaba. Było. Barnaba. Albo ojcze. Albo ojcze. Prostić mnie, że ja tak krewno mówię. Przebrańcie mnie, że ja tak gorliwie mówię. Ale ja je wyczuwaję, że bardzo giną. Ale jak ja słyszę, że wielu ginie. Ja nie mogę mówczać. To ja nie mogę milczeć. Że trzeba głośniejsze kryć. Trzeba jeszcze głośniej mówić. Ludzie wyjdziecie do zaginu. Ludzie wyjdziecie do śmierci. Bóg lubi nas. Ale Pan Bóg miłuje nas. On chce dać tobie nowe imię. On chce dać tobie nowe imię. Ja chcę iść dalej. Ja chcę iść dalej. Skażcie. Powiedzcie, zebrali się apostoły. Zebrali się apostołowie. Poczuli, że w Antiochii idzie wielkie probudzenie. Usłyszeli, że w Antiochii idzie wielkie przebudzenie. Trzeba posłać kogoś. Trzeba kogoś posłać. Żeby podziwił się, co tam robi. Żeby zobaczył to, co tam się robi. Jewrei znają, co takie posłać sogladatej. Żydzi wiedzą, co to jest posłać zwiadowców. Jeden raz 12 posłali. Jednego razu 12 posłali. To dwa mówili, że dobre. To dwóch mówili, że dobrze. A 10 kazali, tam ludzie wysokorosli, my ich nie przemożemy. A 10 mówili, tam więcej ludzie, my ich nie zwyciężymy. Co to przyniosło dla Izraela? Co to przyniosło dla Izraela? Przyniósł taki płacz i krzyk. Przyniósł taki płacz i krzyk. Że czuły okrążające narody. Że słyszały okrążające narody. I żeby posłać człowieka, żeby popatrzył. I żeby posłać człowieka, żeby obserwował. To trzeba posłać nadzieżnego, nie? To trzeba posłać takiego. Na którym można polegać. Jaki prawidłowo baczy. Który prawidłowo widzi. I prawidłowo czuje. I prawidłowo słyszy. Bo je ludzie różni. Bo są ludzie różni. Odni przyjdą i zobaczą w cerkwi tylko jeden mózor. Jedni przyjdą i zobaczą w kościele jeden brud. Kto z kim piszł, kuda piszł. Kto z kim poszedł i gdzie kto poszedł. Kto na kogo glanął, jak glanął. Kto na kogo jak spojrzał i gdzie spojrzał. A drugi przychodzą. A drudzy przychodzą. I baczą niebo odkryte. I widzą niebo. Niebo odkryte. Je różni ludzie. Są różni ludzie. I trzeba posłać nadzieżnego. I trzeba posłać takiego zaufanego. I wtedy zebrali się apostoły. I wtedy zebrali się apostołowie. I jak wy myślicie, kogo poszli? I jak myślicie, kogo posłali? Barnabę. Barnabę. My czytali procesjonie. My czytaliśmy o tym. Barnabę ma być w domu roboty nie było. A czy u Barnaby nie było w domu pracy? Czy wy może nie był zajęty taki jak ostatni? A może nie
jego tak zajęty. Jak jego czekali w każdym domu. Jak jego czekali w każdym domu. Bo on przyniósł pocieszenie. Bo on był wężem pocieszenia. Ale ty skilki ludzi dzisiaj czekali w pociechy. Wiecie, ile ludzi dzisiaj czeka na pociechę? Ja odjeżdżam z nim. Ja jeden z nich. Czekają dzięki od nieba. Ja czekam na pocieszenie od nieba. Ale mało to, co ludzie każą. Nie mało, co ludzie każą. Ale teraz, żeby przyszedł Duch Święty. Ja chcę, żeby przyszedł Duch Święty. Napełnił moje serce. Napełnił moje serce. Do rozumu. Do przemysłu. I żeby dusza skazała Abba Ojcze. I żeby dusza powiedziała Abba Ojcze. Tatoczku mi, tatoczku. Ojcze mój, ojcze mój. Ocena do ucieszenia. O takie pocieszenie potrzebne. I zebrali się i każą, kogo piśle. I zebrali się i mówią, kogo poślemy. Brawo, musisz ty. Barnaba, ty musisz iść. A z kilki razy tego bywanie. A ile razy takie bywa? A ja poleżę w domu. A ja poleżę w domu. A tam jest inni braci. A tam jest więcej braci. A co gospodarz nie ma kogo posłać? A co pan tu nie ma więcej kogo posłać? On pozwał tebe. Ale on wezwał ciebie. Więc zaključył nowy sowiec z tobą. On zawarł przymierze nowe z tobą. I skazał, że z tobą będę pić nowe wino w carstwie mojemu. I powiedział, ja z tobą będę pić nowe wino w królestwie mojemu. I chcesz, żeby ty, Barnaba. I on chce, żebyś ty, Barnaba, i szedł do cerkwi. Szedł do zboru. Aleluja. Aleluja. Chcesz się odnekać z Barnaby? To jeszcze jedno imię u Barnaby. Wy teraz podziewajcie, czy uczni pomieniali jemu imię? Wy teraz rozumiecie, czemu uczniowie zmienili jemu imię? Ale chcesz się nie wse. Ale to jeszcze nie wszystko. Kiedy Barnaba przyszedł w Antiochię. Kiedy Barnaba przyszedł w Antiochię. Win zobaczył błogodać Bożą. On zobaczył łaskę Bożą. Kto mi nie rozkaże, jak można baczyć błogodać Bożą? Powiecie, jak można widzieć łaskę Bożą? Ja przywykłem odczuwać błogodać Bożą. Ja przywykłem odczuwać łaskę Bożą. Ja przywykłem, kiedy śpiewają, a Duch Boży napełniają mnie. Ja przywykłem, kiedy śpiewają, a Duch Boży napełnia mnie. Błogodać Boża napełnia. Łaska Boża napełnia. Kiedy ja przywykłem, kiedy propowiaduję, Duch Boży napełnia mnie. Ja przywykłem, jak głoszę kazania, Duch Boży mnie napełnia. Ja to rachuję błogodać. Ja to liczę jako łaska. Ja odczuwam, kiedy... Ale kiedy ja czytam święte pisanie, ale kiedy czytam Pismo Święte, to napisane, objawiłaś błogodać Boża, to napisane, objawiła się łaska Boża, spasająca, zbawiająca. Kiedy ludzie kajucie, kiedy ludzie się nawracają, kiedy ludzie odnawiają, kiedy ludzie się odnawiają, błogodać Boża. Oto jest łaska Boża. I kiedy Barnaba przyszedł, i kiedy Barnaba przyszedł, i zaczął propowiadać, i zaczął głosić, to objawiłaś błogodać Boża. To objawiła się chwała Boża. Aleluja. I zaczęli ludzie kajucie. I zaczęli ludzie się nawracać. Bo tak napisano. Bo tak napisane. A dalej? A dalej? Ja też boję się mówić. Ja nawet boję się mówić. Tam idzie charakterystyka Barnaby. Tam idzie charakterystyka Barnaby. I bo on był mąż. Bo on był mężem. Dobry. Dobry. Barnaba to dobry człowiek. Słyszycie, Barnaba to dobry człowiek. Dobry brat. Dobry brat, dobra sestra, dobra siostra, dobry член церкви, dobry członek zboru, odna dobrota, to jedno dobro. O taki Barnaba, o taki Barnaba powinien być. Win był mąż i spełniony Ducha Świętego. On był mężem napełnionym Duchem Świętym. O, pro co ja mogę długo mówić? O tym ja bym mógł długo mówić. To jest niedostatek ostatniego czasu. To jest brak ostatniego czasu. To jest deficyt ostatniego. To jest deficyt ostatniego czasu. Żeby serwo spełniało się z siłą. Żeby Kościół napełniał się siłą. Żeby śpiewała ducha. Żeby śpiewała ducha. Żeby modliła się ducha. Żeby modliła się ducha. Żeby pieśń zaczynała się. Żeby pieśń zaczynała się. A zakończyła się ducha. A kończyła ducha. Aleluja. Aleluja. Czy wy nie znajecie? Czy wy nie wiecie? Mój sami Duch Święty. Ten sam Duch Święty, który zlewał się na apostołów, on jest ten sam na prowadzeniu. On jest ten sam na prowadzeniu. Siła Boża. Siła Boża. Bo ja mi czuję, że ogień piecze w mojemu sercu. Bo ja czuję, jak ogień piecze w moim sercu. I ja głoszę o tym. O wielkiej błogodati Bożej. O wielkiej łasce Bożej. Ja nie każu, że gdzieś tam czytałem. Ja nie mówię, że gdzieś tam czytałem. A ja propowiaduję te, co mi czuwają. Głoszę to, co czuję. Tak daję Ciebie. Kiedy ja w Tobie. Tak da Ty we mnie. Wtedy Ty we mnie. I ja nie jeden chrześcijanin. I ja nie jeden chrześcijanin. Ze mną jest mój Bóg. Ze mną jest mój Bóg. Aleluja. Aleluja. Ja czytam dalej. Ja czytam dalej. Barnaba był spełniony wiary. Barnaba był napełniony wiarą. I cały rok on w Antiochii propowiadał. I cały rok on w Antiochii głosił. I co tam stało się? I co tam się stało? Tam połączyło się nowe imię. Tam było nowe imię. Ja czytałem dzisiaj. Ja przeczytałem uczniki, o tym.
Uczniowie u Antiochii pierwszy raz stali nazywać się. Uczniowie pierwszy raz w Antiochii zaczęli być nazywani. Stanął ich im nowe imię. Otrzymali nowe imię. Ich zowut chrześcijan. Ich nazywają chrześcijanie. I благодаря Антиохії. I dzięki Antiochii. My do nyní zwemy się chrześcijanami. My do dzisiaj nazywamy się chrześcijanami. Bo tam był Barnaba. Alleluja. Alleluja. I tutaj dziwnie на рентген Божий. І зараз, patrząc на рентген Божий, дивлячись в очі Христа, patrząc в очі Христуса, і не я, і не я, но Дух Святий ставить свої веса на цьому собранні. Але Дух Святий ставить свою увагу на тим згромадженню. Вложить свій отвес на твоє серце. Дає свою, свій пьот на твоє серце. І питає, як твоє ім'я? І задає питання, Отче, яке твоє ім'я? Czy ty dostojny Boga imienia? Czy ty jesteś godzien tego imienia? Że tebe nazywają chrześcijanin? Że ciebie nazywają chrześcijanin? Może ludzie dziwiąc? Może ludzie patrząc? Za kimś z ludzi? Za kim z ludzi? I nazywają tego obmanczyką? Tego nazywają kłamcą? Tego perenośnikiem w narodzie? Tego oszczercą w narodzie? Tego klinetniką? Kogoś oszczercą, obyczyką, ten, który obraża. Ja nie znaju, jak nazywają was, czy mnie. Ja nie wiem, jak nazywają was albo mnie. Ale ja czytaję w Nowym Zawiecie. Ale ja czytam w Nowym Testamencie. Wśród na czołach narodu Bożego. Że początek narodu Bożego. Będzie napisano nowe imię. To tam będzie napisane nowe imię. Ja czytaję to w Odkrojeniu. Ja czytam to w objawieniu Jana. I nikt nie mógł przeczytać. I nikt nie mógł przeczytać. Kromie siedziaszego na престоле. Oprócz tego, który siedzi na stole, na tronie. A ja znam, co tam będzie napisane. A ja wiem, co tam będzie napisane. Na jednym czole będzie napisano mir. Na jednym czole będzie napisane pokój. Na drugim błogodat. Na innym łaska. Na innym любов Boża. Na innym miłość Boża. Nie. Ja думаю, że tam będzie napisano Barnaba. Ja myślę, że tam będzie napisane Barnaba. Barnaba, syn pocieszenia. Barnaba, syn pocieszenia. Скажи, брат, сестра. Повідь, браті, сестро. Коли ти пристанеш чистим білим престолом. Коли ти станеш цим чистим білим троном. Тобі задасть Дух Святий те саме питання. Тобі Дух Святий задасть те саме питання. Що в цьому собранні? Що в тим згромадженню? Скажи, що написано на чолі твоїм? Буде запитане, що написане на чолі твоїм. Що написано на серці твоєму? Що написане на серці твоєму? Листом Духа Святого. Листом Духа Święty. A sądzi Duch Święty pisze. A dzisiaj Duch Święty pisze. Pisze na sercu. Pisze na sercu. Przedstawcie Bogu żertwę żywą. Złóżcie Bogu ofiarę żywą. Ja сьогодні często проповідую. Я дійсно часто głoszę. Там буде пізно проповідувати. Бо там буде пізно głoszę. Я сьогодні проповідую. Я дійсно głoszę. Щоб твоє ім'я було Барнаба. Щоб ім'я твоє було Барнаба. Бо Барнаби в небо війдуть. Бо Барнаби вийдуть в небо. Щоб ти рівнявся по таких мужах Божих. Щоб ти ще дорівнював до таких мужів Божих. Тобі була відкрита дверь. І щоб ти мав відкриті двері. Ми йдемо до молитви. Ми йдемо до молитви. I ja ci krótko zapytuję. Jak twoje imię? Jakie twoje imię? Nie odpowiadaj mi. Skaż jemu, dywlecie zbici. Odpowiedz jemu, patrząc mu w oczy. Jaki proszczał tebe. Który przebaczał tobie. Który okazywał łaskę. Jaki obnimał tebe lubowi. Który przytulał ciebie miłością. Który nazywał tebe synem. Który nazywał ciebie synem. Jaki nazywał tebe dońką. Który nazywał córką. Jaki skinął łachmicia. Który zrzucił ubrania stare. Winem kory. Obok koryta świńskiego. I on nazwał ciebie synem. I сказал, не бійся, іди з миром. I on powiedział, nie bój się, idź spokojnie. I сказал, донька моя родная. I powiedział, córko moja. Укрепляйся, принимая силу. Wzmacniaj się, przyjmując siłę. Przez Chrystusa. Я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, що буде завтра. Але я сьогодні проповідую. Але я дійсно głoszę. Що Бог є живий. Że Pan Bóg jest żywy. Укрепляйся, принимая силу. Zmacnia się, przyjmując siłę. Dla porty z grzechem. Kto walki z grzechem. Grzech stanie do ciebie. Grzech stanie przeciwko tobie. I będzie tłukać ciebie do zaginu. On będzie
pchać ciebie do śmierci. Będzie dawał grzech obmanści. Będzie dawał kłamliwy grzech. Diabeł obmanści. Diabeł oszust. I więc skaże, tobie nie dojdzie. I odpowie, ty nie dojdziesz. I będzie sypać ciebie różnymi imionami. I będzie ciebie obsypywać różnymi imionami. Ale ja chciałbym, żebyś znał. Ale ja chciałbym, żebyś ty wiedział. Jest jedno imię. Ubiegaje tutaj prawiednik. Tam biegnie sprawiedliwy. I bezopasien. I jest bezpieczny. To imię Jezusa. Ale to jest imię Jezusa. Abo Ojcze. Abo Ojcze. I imię w całym zbrani. I to imię z tym zgromadzeniu. To imię wyleczywało nas. To imię leczyło nas. To imię prowadzi nas po ziemi. To imię przeprowadzi nas po ziemi. I to imię będzie zustryczać nas w niebiesach. I to imię będzie spotykać. Halleluja. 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 Idziemy do modlitwy.